lihat wisata ini. Besoknya sebelum pulang kita mampir dulu ke daerah lautnya Semarang. Ada tempat baru namanya itu Awan Costa. Itu kayak punya Semarang tapi ternyata belum 100% jadi, masih tahap pembangunan. Ada playground anak, terus ada kafe-kafe hits juga. Kita bisa makan sambil liatin view lautnya Semarang, guys. Belum balik ke Bandung udah pasti nyempetin dulu beli oleh-oleh ke Bandeng juga mahal. Soalnya aku suka banget sama otak-otak Bandengnya, guys. Enak banget. Nah, segitu aja liburan singkat 2 hari kita di Semarang. Next kita kulineran ke Kota Malang lagi ya. Liburan 2 hari di Semarang.
informasi lain boleh komen ya. Jangan lupa save dan share. Ke Semarang tapi nggak makan lemang kuliner wajib ini. Kata guru gizi pertama nasi goreng babat. Ke Semarang tapi nggak makan lemang kuliner wajib ini. Kata guru gizi pertama nasi goreng babat. Wong tahu kabeh. Nasi gorengnya Ya iki sing ngomong Om Pardi nasi goreng babat. tahu gimana lumayan. Ya, nah. Enak di Semarang sampai kalau